Qual é pessoal, qual é? What's up my niggas? Tudo sabe, tudo na paz krrr. Yo, pessoal, hoje nu sa ta ben reagi a música di kes dos artistas li ki txoma Bocas DLB e V2. Música txoma Calma Tio. Nton nu ta ben obi li, nu ta da nos opinion sinseru e sem censura, ok? Ma antes, scan QR code, baixa o Dems na bu iPhone, nigga! Hey! I bu ta kontrola tudu katxotxu ki ta entra i sai. Po ka ben fika ta fla si, Ora, bon di nha dinheru bai, man. Kuzê ki N faze ku kel katxotxu ki N tinha, man? Pa bu ka ser más un bakan asi, baixa, baixa, lê li, lê li, lê li. Djo intende? Lê li sin. Was! Baixa la i da-m bu opinion na komentáriu. One love. Gósi nu ben pa vídiu go. Chapa matrícula, Massachusetts, uh, praia. Pô, ma ali ka ta da pa nu fase kes kuza la. Bom, talvez na videoclipe ta da. Ah? Ma nu bai. Nka, ma nka sabe si si é que bu, bu ka ta pode modifica chapa matrícula pa bu roda ku el assim propi. Acho que ta pode, nka sabe. Na Merka. 1, 2, 3, txiga ora di toma shot Enquanto nu sta pa li, agu ka ta seka na pot Pikena tudu ta wine, kel é so pa kumesa not DJ so kontrola mes, oji vibe ka podi stop Madera ta tok, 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 tok Ey, chapanha ta su, pop, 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 pop Ey, nu sa Yah, o nigga! Who's that unk? Ken ki kel tiu la, monanga? Xei! Tok, tok, tok Yo, tiu. Tiu. Ai, ma tanbe kela, tutuxi ta mexe ku kabesa di everybody. Let's go. Ey, chapanha ta su, pop. Txeka. Sa dos joven la, ma primeru ki ponta kabesa foi tiu. Pop, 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 ey, nu sa ta roda kel é falta di boss Tudu pikena ta perde kontrolu ku nos Otus tudu pretu sa bankada dentu di spot Perfume tudu karu misturadu ku nos smoke Tudu kes invejosu Yo, ka bu monada go, ami é fumante tudu algen sabe tal, ma yo, perfume, ora ki bu da un perfumu i bu da un puru fumu, ke mistura ta fika un txeru sabi monanga, god damn it, hey! Karu misturadu ku nos smoke Tudu kes invejosu la di fora faze report Yo, é kel-la go, tudu festa, tudu txilu ki ten, sempri ten un motherfucker, yo, faze report yo, e ta riklama, bu sa intendi? Ta, ta da, ta da fé pa ba xiba, god damn it. Problema si nha ima na fundu é forti Dexanu na nos kantu nu ka gosta ses olofoti Pikena na aproxima na kre entra nos koki beat Kriolas tudu bad otu dancer ma ku xiki Kriolas tudu bad otu dancer ma ku mi Tudu entrada ki nu fazi kada bes mas elegante Txeka bolsu di bu omi pergunta-l si el é konfianti Atxan Rapaz, é li, sendo nhos papu reto, anhos, nhos gosta di midi pika, é? Na kel kazu li, midi bolsu. Txeka bolsu di bu omi, bu fla-l si el é konfianti. Ou seja, yo, li bu nu ka ta tra, bu ka ta tra ku nos, ha? Abuzados. Undi tiu? Undi tiu? N txeka kel mo baxu d'agu N txeka kel mo nada ka ta fadja-m Ma rapaz, nhos sa ta dexa bandideza más pa la ô ke? Modi, nhos tene baddies na kuza, nhos pui bandideza ativa la, hein? Verosa, abo, entra ku kalma. Abo clipe é di nhos, nhos ka meste ben si. Da nigga, ué! Eu falei. Chega. E kel agora pá, conselho ta obidu, ka nhos. Ka nhos da moleza si tanbe no. Obi konsedju. Ti broda ki sa ta dou klaki e dou konsedju obi man. Ti i ti bu ops sa ta dou konsedju nigga you gotta listen. Oji omi sa ba banku mi pozadu na nha kantu N ta kontrola na me kampu Dja fadiga da lavansu fo. Oji omi sta ba banku. Eh, oji omi ta bai banku, ma nu ten un jugador ki txoma ba banku i dipoi el ta fla ma é kampu tanbe. Ah, nton N ka sabe si el faze-l ku double entendre propi di propozitu, ma si for si for di propozitu fika top. Fora jogo longo alcance, dja fadiga da lavansu Fora jogo longo alcance, dja fadiga da lavansu Fora jogo sem espaço, brabo moda agu riu Ouro pa moda badiu, tra di kenti poi na friu Bu tenis piki dja xintiu, Tonho calma tiu, Tonho calma tiu, Tonho calma tiu, nhu calma tiu, nhu calma tiu Nos Eh. vibe di praia, Txeka leba pa tiu. Alemanha Nu faze so skala, dentro Alemanha Nos vibe di praia, leba-l pa Damaia Nu faze so skala, dentro Alemanha Leba-l pa Damaia Yo tiu. Nos vibe di praia. Yo sorry, kel ki dansa Pa mo nigga. Damaia Nos vibe di praia. Eu. Nu faze so skala, dentro Bora pá. Alemanha Tonho calma tiu, Tonho calma tiu, Calma. Tonho calma tiu, nhu Calma. tiu, nhu calma tiu, Calma. Tonho calma tiu, Calma. Tonho calma tiu, Calma. Tonho calma tiu, nhu calma tiu, nhu calma tiu. Yo, xa-m koba rapaz. Rapaz, you got baddies na videoclip, na piscina and you don't get this shit spicy? Why? Ha? Tiu, N ta ba di noia ku bo si bo é kes tipu di tiu ki ta entra so pa manti cock blocker, ok? Kes tiu la. Pequenas. Dja nhos txomadu pa videoclip do some crazy stuff. We love it. Hey, why? Você entende? Mas aquela, keli é Bocas djuntu ku V2. Calma, tio. Tio, calma man. Calma. Bu hora é passa, deixa putos e pitas resolve essas coisas. Deixa paranoia também, man. Yo, deixa opinião no comentário, dá like, partilha som de rapaz e um dica para rapaz. Rapaz, nhos contata DJs pa DJs toca nhos música na clubs. Urgente. Se nhos meste DJ, nhos ta dan fala, n ta da nomes, nhos ta contata, nhos ta da expediente. One love.